no thiab tham txog rau ntawm teeb meem txaus ntshai uas yog tias muaj neeg phem los mus khuj tsheb khuj nyiaj rau sab Nplog teb no niam qhuav tshwm sim li nag hmo ntawd raws li kev tso tuaj tawm hnub tim 19 no uas hais paub los ntawm ib tug niam txiv pej xeem Nplog tau muab nthuav qhia tawm tuaj hais tias nyob rau ntawm txoj kev uas yog hauv lub zos Doos Nas Thoos, moos Xeev Khuam Tab Npoos, tuam ceeb Vees Cas uas yog txoj kev mus rau tim Chau Tsheb Xais Taib ces kuj zoo li ntawm qhov nej pom tam sim no ntawd. Tus poj niam no kuj tau los mus nres tsheb rau ntawd yog ces tau muaj ib tug neeg phem los mus pub lossis los mus cib los mus txeeb tus poj niam ntawd lub tsheb cov nkuaj tau es caij mus lawm. Tus poj niam ces quaj li quaj, dhia li dhia lawm xwb. Lub sij hawm ntawd tsis muaj leej twg pab tau, qhov no kuj yog qhov txaus hlub txog tus poj niam uas tau ntsib qhov teeb meem ntawd. Ces sab lawm kuj yog qhov txaus ntshai, yog li ntawd muab tshaj tawm fij rau cov uas poj niam caij tsheb cav tshiab na, tshwj xeeb cov nyob rau hauv nroog xwb na yog cov nyob rau toj siab ces tej zaum lub no yuav tsis muaj, tab sis yuav tau xyuam xim qhov tsam tub sab nyiag tsheb thiab os. Ces nyob rau sab Nplog teb pom tau tias caij nyoog no tshwm sim cov teeb meem neeg tub sab tub nyiag neeg phem li no yam coob kawg nkaus li. Nyob li twb tau pom los muaj tso tawm ib qho xov xwm nag hmo ntawd thiab hais txog los ntawm ib co neeg phem los mus pub nyiaj hauv ib lub khw uas yog muag hlau no hais tias tau ntau lab nyiaj kawg nkaus lawm no na, khiav mus lawm mas tub ceev xwm tab tom soj qab ntse ntawm cov neeg phem ntawd thiab. Ces ho los mus pom qhov no thiab no mas kuj yog qhov pom tau tias cov teeb meem no ntau kawg nkaus, yog li ntawd peb txhua tus sawv daws muaj nyiaj muaj khoom tsev los yog tias tsheb yuav tau xyuam xim ceev.